Itu sangat keseruan di Petén bulan Oktober. Saget dimaka, I Pakua nyesel kéné munyiné. Beh, kéné lakiné masang ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén betelu kéné, awaké tusing duur, awaké lakar mati. Wéh, suud muntung maseseran té Kua, awaké maan nepukin tongos belah. Tusing manglo, I Lutung ngomong iba, kéné munyiné. Kénkén carané ketemu, tongos pondok ento aja. Tukad cengcengé linggah. Buin sada kéweh pesan ngliwatin. Tusing ada pajalané ia ngliwatin. Suba punyan di pondok ento liu pesan ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan ngliwatin kemu. Biuné liu ané wayah-wayah. Paling jani suba pada ada masak. Saget Mesir, segalané itu mati, ya. Suba neked, itu ninggal. Sembarangan pun, itu tolong, tolong. Nolih I Kaki Perodong. Saget I Lutung malu nyanu naik ka punyan biuné. I Kekua kata sandi betén punyan biuné. Lalu I Lutung ngempok pasi biu duang bulan. Amaha maka dadua. I Lutung sama biu dadua, I Kekua baha kulitné dogén. Saget cerita I Lutung tepukin I Kaki Perodong, wah, ené maling biuné I Lutung, jani pamatian. I Kaki Perodong, apa tumbak lanying. Adéng-adéng pejalané. Tusing makelo, tepeka I Lutung pas kena lambungné. Nah, itu suba timpalé, I Lutung demen nguluk-nguluk timpal. Yén ada ninggalin. Inggih titiang puput, untuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.